Hammalarga assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Kim bizni onlayn ko'ryaptilar, ham kimizni bizni zapisda ko'ryaptilar. Xush kelibsizlar vebinarimizda. Bugun ko'p yangiliklar bor. Endi agar masalan siz zapisda ko'ryapsiz, sizda savol berishiga imkoniyatini yo'q. Поэтому bu tarafdan onlayn ko'rganlarda afzalliklari bor. Harakat qilinglar har seshanba ertalab va kechki paytda qatnashishga va shu savollarni Берешиге, здравствуйте, Бахтиёр ака. Анвар ака, здравствуйте. Шумбулахон, ассаламу алейкум. Демак, узымны таништырай, исмым Надежда Рахманова, узым Скавул комьюнити, мастер Лао Задаман. Узым Шулы Хаги, 2017 жылдан бері сармайы қылыяпман. Узым командамда бір қанча мамлакатлардан азалары бор, партнерлары бор, чүнкі 5-ті тілларыны біламан, 50-тадан орты халкарасы дипломларым, сертификатларым бор, узым машу стажировканы Ақшта, Израильда, Болгарияда, СНГ давлатларыда ұшауыт бүлгенман. Яқында мана машу компаниямызге мин рахмат, біз Дубайге ва Беларусиге бұрып келдік. Шу хафтада Кыргызстанге бұрып келдік. Мана кавыш рышки ем жүді хурсан бүлді. Худыге шүкір бұны хакадем айтып қойаман. Мен хозырдеги уша касбым онлайн билан шугуланаман бизнес-тренерлик билан, психология билан, да, психолог-коучман, расстановщикман. Икта фарзандларым бор, худыги шкуруларге мин рахмат, улар ям шулуохаге ям сармой кылганлар, хаманы біргелікті ям шугулан япмыз, біргелікті сафарге ям бор япмыз, урген япмыз, ва шулуохады катнаш япмыз. Худыги шкур. Яна айслад куя хакикатан шу юницки стринг технологиз искину мене скайвей біля сізда, як мил турінчі одан бери бошла, пайнан шу лоха да сифата да, ма шу куидаги как авзалікларге ігя, хавсіз, екологік, тіз, тіджам кур, кулай, аджоїб, самалюты данкура, тіз рог, Поездан көрі арзан рог, хам бұ тарафтан мана экологияге михрибон, хам бұ тарафтан ем хавсыз. Шуне үчін шу нарса хақыда бошкаларге айтшыны хайджаланышыдан нема кереге бұ, отчы гапырыш керек. Тем бұл юлар күрішіні бұ саво пиш хсобланады. Сіз кетсаңыз ем, сізнің дан кейін мана ұша юлар қолады. Одамлар бұны фойдаланады, рохатланы, минадорчелік білдіріп, нема өчіғын ем. Чүнкі хакикаттан айнан шу юларыны сифатыге 100% жавоб, гарантия бүліші үчін мана харакат қылыяпларына толі юницкі. Бұ оды, юл, канатны дарога мекен, деп, монарес мекен, деп, гап емаз. Умуман бошкеча фарқыны бор, умуман бошкеча авзаликлары бор. Поэтому шу тарафта масламаны вьетнамислар, Нигерия дегеларда, Африкада, олар хакикаттан бұ ішке савоп іш сифатыдан карайдылар. Бізекілер көпчілік пул тарафтан карайдылар. Енді яқшы көу, хам савоп іш тарафтан, хам пул тарафтан, хам ұшы саяхатлар тарафтан, мана хама тарафтан мана кулайлы ұқысыны. Наоборот, көпрок-көпрок одамларға айтып көйші кераманы. 15-ші тап түгат үшгінші үлгірсуынлар шулы оқыны. Демәк, бүгін нема хақыда гәплашамыз. Беларусьдегі екатехнопарк, бірләшкен арабстан, бірләштен араб әмірләйліклары шаржыдегі синов марказы. Skyway, яны UST, ғойасы, турлары ба авзаликлары, технология үзіда қанака яңгеліклар ба өзгерішлар бүлген, халкаро күргізмаларда қатнашыш ба халкаро михмонлар, кем үзіміздің марказымызда да ташрик бүргенлар, біздің саюхатларымыздан тасыротлары, ғарасымлары, Skyway Community яңгі бренд бұл хакады гәплешіміз, Кыргызстандагы тадбыры хакыда гәплешіміз, яңгі босқычка өтіш ба купонлар хакыда, ба албатта саволарыңызге жавоплар. Поэтому, мархамат, хош келіпсізлар. Яна бітта еслатай, хакикаттан бошка транспортлардан көра, шу транспортыда асоси учтав заліклары бұл. Біріншісіні хечканды тірбәншіліклар бұмайды, ба тез-тез керек бірсі хар 2 секунд ем, да қықаямыз, хар 2 секунды ем юргізсі болады. Тепада юрады, стречка ем юг, да автоматик рәвішті бошкарады, да шоферлар чарчамайдылар, да шунча ем
qayerda shuncha ko'p shoferlar to'planadi ham gap emas, bemalol yuraveradi. Ikkinchisini, ekologiyaga mehribon, hech qanday zahar mahar chiqarilmaydilar da, tashqariga chiqarilmaydi va alternativ quvvat manbalarini foydalanadi. Va uchinchisini, asosiysini, hech qanday chegara yo'q qurilishida, manzarami, har xil manzara, har xil iqlimda, har xil joylarda qurilsa bo'ladi. Masalan, deylik, Монорельс, Маглёва, такой гиперлуп, уж на каушу дагон транспортлар, улар факат тики сьерда курлады. Мана метроя, халигины, асфальт, да, машина юлыны, аэропорт я, поезд темир юлы, улар хамалар факат тики сьерда курлады. Анча бузып ташаш тикислаш учун, ерыны бузып ташаш керен. Бізеке транспортисы хар кандай манзарада табиатаны бузылмастан курлса буларкен. Бір километр юлыға, атыге 100 квадратный метр майдона, ер майдона не керек болады. Хам урмон ичіда құрылса, хам тоғылар ичіда. Мана немаге масына қозыр Кыргызстанда бұны құрылмақты. Тоғылы жой. Мана біз бұрганымызда бірінші марта Кыргызеге бордық. Ошта бұлген ұшы тадбұрыны. Біз қайрым бұлдық. Шахар ичіда қатта тоғы тұрыпты. Сулейман тоғы екен. Бұл маса мұшы тренгден кейін, агар әртарок түгәтса, шахали құрынғы бұл маса, борамыз ұшы, боралик, күралик деп, нас бұлды, борды, күрді, как раз ұшы ең тіпеге чықанымызда уже секей-секей уже, как это, кечроку, кечкурун уже бошланген, уже хама йогда, уже бұтын шахарда, уже лампочка бошланген, мана тоғли джой, да, узы шахарлар ичі, да, уже тоғиян бұлятты екен. Поэтому, хакикаттан, шы транспорт жүді мақул бұляды. Масалан, мана Африкада, Филиппины, масалан, 7000-та ороллар. Орасыда ақка-баққа боғланышы үчін, как раз ма шы транспорт мақул бұларды. Холас бұхар қандай мамлакатта құрылса бұларкен. Яна бітта катта-катта авзали, бошка транспортлардан көра бір нечеден барабар арзанру. Метродан көра тортадан, бештадан барабар арзанру. Масалан, Маглёв, вот это гиперлюбдан көра, унтадан, унбештадан барабар арзанру қойылса бұларкен. Шуни үчі, мана кем айтияпты, бұлады мекен, Узбекистанда қачуын құрылады, хоп, Узбекистанда қозыр құрылмаса хам, бошка жоларды құрылыты көр, құрылыш үчін бұны қуватлашыш керек, машу сармай білін, инвестиция білін, тамилашы керек. Таминлана алик, тезрок биткезады мана, качон сураганларга. Шу машулухасыны насып бойсу. Мий рахмат, худоги шикуршу. Одонге Анатолий Юницкиге тазым калама, мий рахмат. У узыны орзусыны химой, как это, химоялашып, хионат кылмастан, вафадор болып, амалге оштырышке харакат кылыяпты, ёшыге карамастан, кыйынчылыкке карамастан. Тайор болып, мана оям ұша ұзыны шы орысыны ұша айткен, шо хакикаттан тепеге чықтыш ұнча осын болмайды. Лекен хакикаттан чықса болады. Узбекистанды құрыш үчін сіз нема қылдыңыз дейіп сұрай. Аха, құддашныка мана, кем шынака сұрай аптылар. Мана сіз нема қылдыңыз Узбекистанды құрылышы үчін тұғырыға. Чөнке хакикаттан анча көп давлатларда құрылышы үчін авалы оны азаларыны купайшы керек. Хакикаттан шу джойда құрылышы үчін дейірлі, хотя бы камеда унфойс ахолы розы ва қызык япты екен. Бұны ұзымыздан бауылек нәрсе, ва құватлашыш үчін сармайор қалі бізден бауылек нәрсе. Қоғанына уже секен-секен давлат дәрежесі да мана, компания дәрежесі да халқылынады. Машу Анатолий Юницкиге мий рахмат, хакикаттан мана тепеге чықыш, қиыншілікке қарамастан мана таслим қылмай апты. Мана ұша аталап машурасынны ұша топып, яна ваяна қойапман. 2015 жылда мана ровны неч ел бұлды, 7 ел олды. Машу эко технопаркта, еріні арендеге олып, машу капсулы времени олып, ерге тікла. 15 елден кейінема бұлады, 5 елден кейінема бұлады дейіп, ниятлар бұлан көп қойганлар. Тебор берсаңыз расымларда мана Маслов тұрыпты, Алексей Суходуев тұрыпты, Ирина Волко тұрыпты. Олар ұшандан бірі мана 7 елден бірі, йон майон юрияптылар Анатолий Юницкий бұлан біргелікті. Машу Skywalk Community-ді көчетірішке харакат қылыяптылар. Олар ұшап айта, ғойаге ішонгенлер, хали күліде ұшлайдыған нәрсесіні йоғыды, күрадыған нәрсесіні йоғыды, мәне видеолар йоғыды, компьютерні графикадеген нәрсесіні йоғыды, факат ният ғойа іді, шынака қылайлік, дейіп. И мәне шу нияты бұлан, мәне шунча
harakati bilan mana o'sha amalga oshiryaptilar. O'sha boshidan ishonganlarga ming rahmat. O'sha ichida yaman varakaga ming rahmat. Qachon o'sha sini rasmni ko'rsatib, mana 0 kilometrdan yo'lini boshlanadi deb Belarusiyada havas qilganmi, borgim keladi deb aytganmi. Mana nasib bo'ldi. Yozda mana bu yilda bolalarimiz bilan borib keldik. O'sha yerda bizga mana bu takoy futbolkalar, Skyworld Community bilan o'sha sovg'alar berdik. Hatto kichkina o'g'limga ham berib qo'yganlar. Mana komanda bo'lib O'zbekistondan mana vakillarimiz, kam kichkina komandamiz borib kelganmizda. O'sha yerda mana shu yodgorligini ham biz ham ushlab turdik, rasmga tushdi. Bundan tashqari Dubayda ham mana Sharjada ham shunaqa yodgorlik ham ko'p qo'yganlar. Butun sharqda aynan shundan 0 kilometrdan boshlab rivojlanish boshlansin, yangi yo'l, yangi transportini boshlansin shundan deb mana biz как раз o'shasini ushlab turyapmizda. O'sha tepadagi Arabiston Emiratlariniki haligini etib shakl bor-da, tilidan qilinganlar, uni ushlab turyapman. O'zi aslida mana ko'pchilik aytyapti, hali ham qurilish bitkazmadimi, hali ham Belarusiya haqida gap, nima deb, Belarusiyadagi va Sharjadagi bu o'sha pullik pullik qatnaydigan narsalar uchun emas, bu mahalliy loyihalar emas. Ular sinov markazlari, aynan shu loyiha, shu transport butun dunyoda tarqatilishi uchun mana shu sinov markazlarini yasatish kerak edi. Mana rejadan qilinganlar tankovi poligon edi, butun quruq yer edi. Hozir esa mana biz borganimizda hayron bo'ldi, havas bo'ldi, xursand bo'ldi, faxrlandi. Shuncha ko'p narsalar qilinganlar, shuncha narsalarni erishganlar, amalga oshirganlar. Bu sinov markazi, mehmonlar kelib, har xil mamlakatlardan, mana partnyorlar har xil mamlakatlardan, bilasizlar-da, deyarli millionta partnyorlarimiz bor, investorlarimiz bor, 200-tadan ortiq mamlakatlardan. Ular kelyapti, ko'ryapti, haqiqatdan bor ekan, zo'r ekan. O'zini davlat vakillarini olib keltiribdi, biznesmenlar olib keltiribdi, ancha ko'p yulduzlar kelyaptilar. Masalan, mana o'sha o'tgan safar ham rasm ko'rsatganman, haligini Steven Seagal-da, masalan, u ham qatnashgan. Televideniyadan kelyaptilar. Xolos, buni ko'rgazma va sinov markazi uchun yasatilganlar. Odamlar mana kelyapti, ko'ryapti, komissiyalar kelyapti, tasdiqlanyapti, sertifikat beryaptilar. Mana shu 7 yil ichida o'sha shuncha chiroyli go'zal joy qilganlar. Mana oddiy gruzovikdan, sovetskiy davridan mana shu relsga shunaqa ko'p qo'yib o'sha ko'rsatib, ammo o'sha paytda odamlar hali tayyormas edi, davlat hali tayyormas edi, zamon hali tayyormas edi shuncha texnologiyalarga, shuncha imkoniyatlarga. Hozir esa mana marhamat, xotirjam mana o'shasini rivojlanyaptilar. Poyetim mana esdalik uchun mana shu Belarusiyadagi ekotexnoparkka kirganda mana biz ham kirib rasmga tushdik. O'shasida o'g'lim bilan mana o'sha yerda как раз mana shu esdalikda turibdi, shu o'sha paytda ko'pchilik yo'q deganda, ishonmayman deganda ham baribir Anatoliy Yunitskiy o'zini orzusini xiyonat qilmadi. Astoydil yurib yana yo'lini qidirgan. Oxirida ham sizga bugundagi ertalabdagi internetga kirganimni shiorini ham ko'rsataman. Haqiqatan mana yo'lini yo'q bo'lsa yo'lini toping deganini o'sha shioridan mana Anatoliy Yunitskiy shu qildi. Anvar aka ham o'sha chatida yozganini menga yo'qdi. U aytdi haligini yangilik kutish shart emas, yangilik yaratishi kerak. Menga ham juda yoqdi shu maqolani. Anvar aka aytdi, menga ham olib kelmadingiz. Bizga ham tasodifiy bo'lib qoldi. Trenerlik sifatidan bordik, o'sha ingliz tilida, o'zbek tilida trenerlarni o'tkazganini uchun o'sha yerda borib keldi. Chet davlatli mamlakatlarga bir necha treninglarni olib bordi. Поэтому как sovg'a sifatida bizga shunaqa berib qo'yganlar. Xudo xolasa narigi safar birgalikda boraylik. Mana Dubayga imkoniyat bor-ku, birgalikda boraylik. O'zbekiston olg'a. Qirg'iziston ham olg'a. Aziyaniki mehmonlar, odamlar, yashovchilar, davay. O'sha yerda biznikida ham Skyway quraylik, Unitsky Stream Technologies quraylik. Mana biz Belarusiyada borganimizda
маршрут транспорта на хама, транспорта на курды, красный штык, видео я олдык, и чедоу турды, холос хамасаны, мана устрадыгом боғларны, музейларны, анча нарсасаны курды. Узы Асладека технопаркта 5 трассалар бор, тайор, уже юргізгендар, вай ана иктасыны кушымча курылыту, оғыр транспортыны учун, да, и сал узокрок, да, 2,5 километрли, булишын, коғанны 1 километрли, а ва сал кыскару. Ва бінден ташкары халигинам этот... Махали кичкина бірінші махали лойхасыны ям, ұша құрылыты, енді бұ ям Анатолий Юницкий ғойсыны ұзок карашыны карайында, веденеді бұрлігіні. Ұша ерді, мәні, ой, балықчыты тудығынлар, балықчылар үчін трассасыны құрылыты деп кімдір ерма қылдығынлар, йоқ, бұ нема дегеніні. Ким ұша ерге келіті, мәні хақикеттен, ташриф буйырыш, ұты бұлыш, сенап көріш, ян мүмкін, мәні қарай, мәні яна қанакадыр трассасының бор, яна еңгіл трассасының ем қылса бұларкен. Хамдам оласыз, хамбе малу еті бұрыз ұша ресторан кетча, балық түттігін жой кетча. Мәні ұздок кекарай дегонын ұша ниятыны. Мәні машу ұша кечки пайдаги ұша расы мәні, ұша Юницкий стринг технологис мәні Беларусиядаги ем, хамасыны мәні ішіда кіргенді, чыққанда, хамасыны расымге олдық ем, видеоймен олдық. Машу расымны ем деді әші кіраман берді 1, 2, 3, 4, 5, 6 қыл модельларны бір денеге юріпті. Бір денеге, мәні пастайым машина тұрыпті. Пробкалар бульса, тірбанчиликлар бульса, мана тоғли юл бульса, дарьоли юл бульса. Бердейсі хич қандай тусық йоқ, манзарада қой, хар қандай манзарада қорылады. Хар қандай мақсатге ерешар ян бөледі, шахарлар ічеді 150 километр асуатыге юрады. Машиналар иса 60-50 километр юрады. Мана уже учтадан бар бар тезрок, бородыгон жойге еті борасыз масаланда. Плюс уша шахарлар орасы да 500 километр тезлигіні білан юрады. Мәні самолет білан тип-пати тезлигіні. А поездан иса арзонлигіні. Иктадан баравар камы да, масана поездан көрі. Плюс масана еңгіл джойларда, халегені туристик джойларда. Мәні хозыр халегені Амирсойда икта канатный дорога құрылгендар. 70 мен бітті кішіге. 7 доллар. Айланып юрыш ям гап емас, бұрадығы мақсатгем гап емас. Яқша мәні қозыр станциядан үйті падеге чорғоге чықылгенлер, масалан, хатя бі сал әтіп, как это, манзара күрішіден ташқары, да, еще үйті борышыны ямышы тамилагенлер. Елігі 70 мін. 2-3 дақықалі юл, масалан. Берді іса, мәні мархамат, хам бош кече ям, как это, хавсызлики ям, масалан, канатный дорога, максимум 10-20 елге кет япты, кейін яна бар-бір алмаштырышы керай. Берді іса, харакат қылып, 100 ел хоттыржан бұзылмастан юрсун, фойдалансун қыл яптылар. Плюс, бір денеге 10 кіші, 20 кіші, 24 кіші ям бір денеге оп кетсе боларкен. Дамылы дегонжоларге ям хоттыржан 2 кіші, 4 кіші ям бұрдегонлар бұр. Қолас қарқыл мақсадларге ерашар ясатылгенлер. Да, чемпион челлендж бұлышы керек. Да, ұшасыны құды қоласа, мәні YouTube қолады. YouTube қоламыз, барамыз. Мәні машу расымны емжеді яшы көрерман. Ұша үшін қар вебинарды ем көрсәт япман. Качон ұша ұнда мәні Анатолий Юницкийді ғойасы борыды, шушына кайыра верады, шуна кайыргізады деп, араб шейхке көрсәткенлер. Ақтеге 1-2 ұты бұлып, мәні ұжы амалге ұшыргенлер. Ұшарды ям Синов марказыны ұтказген, алоғыды 28 гектарлі ері жыратылген. Бұндан ташқары мәні ұжы 2,5 километрлі ікта трассасыны дерлі біткізген. Бұндан олдың ұжы 400 метрлі трассасыны біткізіп, ұжы пассажирский транспорт сертификатын олып, ұжы бір қанча пассажирларын олып борген. Экспадеге тағдымотын ең муваффақиятлі біз ұйқамыз үчін болды. Нема үчін ең біріншісіні көпірок одамлар ташриф бөргенін үчін. Бұны ұйқаны білін танишышы үчін. 300-дан атрофыда делегациялар, вакиллар машу ел давамында келгенлер. Асосе мана экспадеге тұфайлы. Нема үчін, чүнкі экспадеге тағдымоты да, экспо 20-20 Дубайдеге тағдымоты да. Бұтын дүниода
келгенлер, оша одамлар, и мана кургенлер, и насы бульды, мана 20 дакикали юл Дубайдан, поэтому бемалол ушерде борып, клип, курып, и мана уже грузовой транспорт, этот, 20 футли, и уша стал кичрок уже тэрлэн епте, 40 футли, уже юниконт, да, уша сана Таша этот синовый ноут казып сертификацию. Мана машу транспорт эти да юрдык, мана бы уже пассажирский транспорт, да, хсабланэнэ. Узы аслада транспорт муамо ге сабабчи емас, муамо обкельтер дугон нарса емас, муамоны ечемы дыр болеше кира. Ва уша уны учен хич кандай муамоян бульмас лиге кира, хот тэрджам битта джойдан бошке джойге одом ети бормокчу бульса, хот тэрджам им коняты бульсу, он хич кандай тэрбанчиликлар, обхаволар, тохтамасун, да уша сана, бахавсыз бульсун, авариясыз, аккуратный рог, да, бузылмастан, табиатыны ям бузылмастан. И мене маслан хаки кэтан бізне транспортамас мана UST, IUSK, сал кечрок ям чунтыр бераман, копчелек бэнэ сузларына адашып кет епті Бухар Хыл компаниялар узаслыда. Улар ханака таклиф кыл яптылар ечемэнгі учун. Эчкандай тырбатчелек, захарланыш, шовкын захарланышына бумайды, тез, хавсыз, кулай, икалай гиб, тежам кор, хам курылыш давамыда, хам нарх тургенда, да? Мана хархыл моделлеріні бор, бұны ямсал кечіру курсатамын. Ва яна ішлап чықырыпты ұшысыны. Чүнкі заказларге карап, мақсадларге карап, таклифіні купайтырып, мана мархамат шуны фойдаланын, мархамат шуны фойдаланын дейп, да? Аризон, тез экологик, хассыз чыруэлі, харқанды манзарада құрылады, тежам кор, заманави, кулай, табиатке мехрибон, сізге молави, ва географик еркенлікке олип келтіріш инконыдыр. Яна сізлерге нема керек иди дейм саволы шунча аджойып транспортымызны. Шунча аджойып авзаликлары. Шунча атыге етейлі чыда уже мана 2016 жылдан бері 16 хыл транспорт ясатылгенлар. Ушалардан уже 12 саны сертификат утылгенлар. Мана юнивинт, юнибайк, юникар, высокоскоростной юнибус, городской юнибус, яқында шакалантырылген юнилайт. Мана біз заводке боргамыз Беларусияге. Уша машу моделіні бейірді мана күрепсіз оқ қорада тұрыпты. Беларусиядегі заводке кіргенде халигіні экопарктаги махали лохасыны бірінші кичкене махали лохасыны 800 метрли юлыны балык тутувчылар үчүн ва мехмонлар үчүн да ким ошерде дам алыптыр. Ошерде өзү акварель деген экопарк жүдө чыроолу дам алдыгон жойлор. Биз ошерде 3 күн дам алдык, мазда кылдык, жүдө катта территория 800 гектар мыки. Ашынака жүдө катта да жойуну и ошерде калегини машу моделіні заводке боргенде, ушерді хозыр джонан мокчылар как раз ушер модель. Чироли біз атылгенлер сары кылып, гүллеріні кушылып, шо хакикеттен утыргыгем келіяфты. Вайшыны каджойып, шырин ушер моделіні деп көп койгенлер. У хакикеттен мана ортача 8 кіші сығады, ташкарда кичкі нарок күрінады, лекен ічіде хакикеттен катта жо, ташкарды кички нару курунады. Юнивинт, масалан, юнибайк балан, икта кишиге учун ясатылгенлар. Юнибусники, юникар, вот юникар, масалан, тор олты киши учун. А юнибус, тез юрудыгон, шахар ичиде юрудыгонлар, улар уже хархыл одом мигдурыге карап ясатылгенлар. Поэтому мана грузовой ямбор, уша юниконт мана 20 футли и 40 футли. Бундан ташкары грузовой юнитрак, он ям расымны салкичырак көрсөм атаман, у ям каттарок окшаган иди, расымды көрүнгөнлөр видеода ям. Качан кетип келдик, ошерде Беларусияда кичкене сыны көрүнөт экен. Улар кум окшап, суюк окшап, такой майда чуда юклар үчүн окшап пайдаланады. Автоматик ревиште очылады, юкланады, кетеверады, кийин токтайды, юкуну ташайды, яна уша кетеверады. Холас автоматик ревиште одомлар мехнатыны пайдаланмайды. Бу тараптан ям куламаны, юнитранс ямына курулмакта, андан көпрөк юкларны олуп ташаш үчүн. Мана хозыр ушарда синоо марказларыда яна кошумча биттесини модель алып келтирилген, да уже турунчу моделіні. Одамлар ічіда ұтырып, күріп, қызықып, вайнима екен деп, мана мархамат юникарге өтейін, синап көрейін, олі борейін,
инвестиция қылмақчы болсаңыз, мархамат, балки ұша давлатыны вакилларыны емап келтіресіз, балки бой инвесторлар танишлары бо, холас машу көргізмасы фойдасын оп келтірдеген көргізмасыны қылгенлер. Машу хақыда сізге айткемі, хақикеттен тиджем корлик ва тезлик білін ин катта авзаликларыны 1 километр ортача көрілуші үчін 48 миллион керек, манзараге керек, мақсадларге керек, да, мысалы? Поэтому хақикеттен, агар бұны құрылмоқчы болсаңыз, танишлары бор, мархамат, мұны хақыда лоғыды гапларса бұлар екен. Инді, уже мана 21-та халкаро кургазмаларда иди, бүгін мана как раз 22-сыны ям уша ракамыны йоздым, 22 деп туғырыладым. Чөнки яқында Иннатранс Германиядаги Иннатранста уже 3-чі марта қатнашкенлар. Иннатранс Германиядаги Берлиндаги халкаро кургазма, халкаро тағдымы айнан темир юл транспортлар орасыда қанака яңгеликлары бор. Мана карай. Мана хакихата, мана типадеги и уртасыдеги расым, айнан ушарда свежи расымдарды. Мана экспо 20-20 ямуш свежи расымдарды. Холас 22-та халкаро кургазмаларда қатнашкен. Агар бу бульмайдыгон га бульса, йолгончи алдайдыгон нарса бульса, находки шунча коп тағдыматларда бұны хакида курсатардыны. Қаны ким экспо 20-20-да бульгенлар? Қаны? Боргенмісізлер? Айтинчилар? Масала, мен жуда хурсан болдым. Компания бізге мүмкіниет берді. Бір көнге машу тикинге соғаге оп келтірді. И как раз ұшысыны хамысыны ең қызықарлығыны ямышы көрді. Ну, хамысы анча көп қызықарлығыды. Екен хакиката бізге насып болды. Анча көп шоуда ұшарды қатнашыш. 7 мамлекатыны бір көнде көрішіні үлгірдік. 200 мамлекатларды. Акиката ушерді бір хафта ям айланыш, уша үчін олты ой давамыда қалыш. Мана Дубайдегі яшыды гондарге насып болды, да, борыш. Мана Анварак язияпты, мен онлайн қатнашкамын, да, онлайн виртуальны ям, шунака Дубай Экспо виртуал экскурсизны боссаңыз ям, курсаңыз болады. Ушерді Узбекистонныки шунака чиройли джойны қылгенлар, да, иктан миноралар былан, ичіда ясатылгенлар, такой... Огонёкларда, лампочкаларда, жүді көп одамлар қызықып-қызықып боргенлар. Біз есі фахырланып шарды, как раз расымге чыштық мана, өзіміз мамлакатымыз дейіп. 205-ті халкаро патентларге иген. Агар, масалан, бұны тоғры нарса бүлгенда, масалан, йолончы бүлгенда, находки унге дүнио бұйлап, шунча көп патентлар берардым екен. Шунча көп сертификатлар берардым екен. Поэтому хакикаттан мана машу анча көп делегациялар келем келіпті. Оларға бұны түшінтір беріпті, курсат еліптілі. Олар кейін қызықы, бошкаларға әйт еліптілі, бошкалар іштіп, как сарафаны радио ем келіптілі. Масалан, Индиядан қолды қоласа мана, Индияда ем құрылмақты. Уша Индиядаги мехмонлар уже бір қанча мехмонлар қатнашкендар уша Индиядан. Либериядан, мана Бразилиядан, бір қанша шахарлардан келгенлер айтым ку. Машу ой, машу ел ічіда узы учустадан ортық делегациялар келгенлер. Шу ічіда біз ян келдік Узбекистанда. Ой, лави, мана тренерлар біргелікті ян борып, көріп, ічіда юрып, мана расымге чүшіп, біргелікті ян ұшам. Испаниядагилар, Латвия, Литва, Эстония, Россия, халегіні. Неме, уша Нигериядан, уша Хархыл мамлекатлардан ям біргелікті машу бордық, көрдік хамысыны. Мана уша Белоруссияге боргенімізді, катта уша жамамыз білан, айнықсы Купру, Кыргызстандан келгенлер, уша пәтем хавас қылдымы, хакикаттан Кыргызстандагилар жүді фаул қылыяптылар. Қызықып, қандай қылып, нема қылыңыз деп сұрап шықып, аты кейікті ұшта одамлар білен мені ғаплашты көшерді, чүнкі жүді активны, қарда қыққа бант еді, да, бұны ұқытты, Майкл Бенк ұқытты, Натали Иванова ұқытты, Алексей Сухадуев ұқытты, да, анча көп ұшасыны дарсыды, мені Skyworld Community бошлігі білен, Евгений Кудришов білен ғаплашты, ұшерді қам, хам дам олдык, хам экопарке бордык, хам заводке бордык, хам укыдык, хам уша
мазда қылып пикник қылдық, хам ұшы ұзы экотехнопарктан чынарсысыны қылдық, хам расымларын үшізді кеті бор берсаңыз, мана, о, орқады шкафта ұшта расымлар тұрыпты. Даже ұшасыны ян қылдық, мана біргелікті, как қатта ойла, да, ұша сифатыдан еді. И ұшарды демокчыма, мана, атеке екта ұшта и боралар мана Кыргызстандегілерден орген, ұзымызге ұша йоздық, үлгірдық. Мана Майкл Бэнг, Наталья Ванобердің өнісін. Уйге қайткенімізді, машу нәрсесіні фойдалына күріптәлік дейіп, и біздіңе машу командымызда өзгәріш бұлды, құдығы шүкір. Ұша үшін, нема үшін, шынака саяхатларге, тренинглерді албатта борыш екері. Чөнкі сізні фікірлаш кенге еді, сізні харитангыз кенге еді, сізні өзіге үшіншіні мотивацияны ем күча еді, бөшкеларыны епла олгенлар қаны мен ем, епла олсам чі дейіп, қаны олар мана қылай әптілер, халегені бұ сапар Кыргызстанге борып, Асел Сидикова, миллионер, айол күші, о дейіп, қам бағал, ойладан Кыргызстан, ойла деген чыққан айол, мана қозыр, 44-та ойлар бор ұша, недвижимісті бор ұша, егі, да, Британияда, бошқа дәулетлерді, Кыргызстанда ем. Ұша ұу айткен, оны бітті шоғырлардан, мана біттісін айты, успех оставляет следы, муафақияты изларыны қолдырады. Кімдір бұны епла олды ма, қылды ма, юлыны қылды ма, мана сіз ем бұны қылсаңыз, бұлар екен, хеджумасын сенап күрішіне. Яна масала мана Сулейман Тоғге чықты кайтым ку, хайрон бұлдым, типаге гача, кімдір ұжы зина поя қылген мана зинасыны бор. Ирин мастан машу қылгенлар, типаге чықыш гүнче, анча көп ұдымларге насы бұлды типаге чықыш көшерді. Захиридин бабур, номос ұқыген, дуо қылынген, уй кичкіна уйям қылгенлар ұшарды, дуо қылса бұлады, номос ұқыса бұлады, да? Этот можно помолиться там. Типаге чыкып, типаге уша барогыны турып. Авалы чыканымызда, ой, эпла оламыз мы кинди, балки уз вақтада тоқталык мы, эпла оламыз мы дейбі тун кун тренингде едік, тунда ухламандык, юлда едік, да, уз вақтада етіп келіші үчін, ұшы Кыргызстанге, ұшы сөні, да, этот, чегарасы орқалы өтіп, хамысыны навбатты, худоге шүкір мәне тез өткізгенлер, боларымыз білән ұшы сөні, ойлави өткеніміз үчін, худоге шүкір, да, ұшы. Худоярдан верген өз вақтыда етіп келді. Лекен хакикаттан мана таслим болмастан мана қыламыз, типаге чықамыз деп. И типаге чықанымызда қараса, тайор ступенькалар ем бор, мана успех оставляет следы. Бор неча одамларге мана уже етіп борышыге. Біз типаге отырып, бітті чол ем чықияпты. Хайрон бұлдым. Ну, камында 70 еш точно. Где-то 100 килограмм, туляча, да такой. Оғыр бұліп, лекен типаге чықты. И мана қараса, даже уже зеналар ек, лекен қатта-қатта уже ғладки тошларны, да, уже хамылар чыққанда ұша үшін уже ғладки тошларны бұп қолгенлар. Ұша чолыны ем, типаге чықты. Біз оңге олқышладық хамылар ұтырып, молодец, таслим бұлмастан, ұша оғырге мәні ният көйдім, оғырге кече, оғырге қадам кече тұрды, етіп келді деп ұшысыны. А көпчілік иса, бұлады мекен, бұмаса че, нема кереге бұр деп, хеш нәрсеге ерішішке харакат қылмайды, күрке яптылар. Күрқуыны, оны тоқтатышке юл бер яптылар, рұқсат бер яптылар. И хасат былан, конечно, ушынака, конечно, бұшынака. Мана Асел Сидикова чықты айты. Оға кікеттен бой ойлада емас еді. Наоборот, анча көп қынчылықларге қарамастан мана бұны ерішті. Сіз ұзыдан болғылік нәрсе қылыяпсыз. Қойынот иса, худо иса ұзыдан болғылік нәрсе қылыты. И шоны оғырге кече еткізай, мақсат кече еткізай деп, кейін яна яңгі мақсат, яна яңгі ниятыны қойып-қойып, өзі кешініп үрсе бұлар екен. Мана біз емуші, бізіне командымызда 10 мамлекетлерден азолары бор, ұша ішіде 5 мамлекетлерден жүді фаул қатнаш яптылар, мана Өзбекистан, Нигерия, Гайана, Эфиопия, ұшысыны, мана Латинская Америкадаги, да, ұша Гайананы ке жойлашкенаны, Филиппинлар, паэто машусыны, хакикаттан біз оларыны бәр оғыны расымге чызып, машу плакатыны олып келдірді.
тұрдық Беларусьда, и мына оркамызда, мына көрінептік технопаркта, ұша расымге түшті. Мана халеген айтам, көшіліп тұрдық, этот грузовой юникон, кечкі насы екен, дей мана ұлы, ұша расымге ұша. Қарап, мана ұшарды музей бор, ең бірінші инвесторлар кем, шул оқаге хали, амалге ұшырмаген бөлсем, леке амалге ұшырсун деп, кем ишонгенлар, Оз-моз бөлсәм, көп бөлсәм, инвестиция кіртілгенлер, типа да есімлеріне езілгенлер. Шайчыдан варакені кейм расымыны бұр. Ми рахматан варакеге шынака лоғаге ишонып күшілді, и мана Узбекистанге шу лоғасын олып келтірді. Мана біз ұшарды Беларусиядеге дамылы дүгінде, мана ма шерді экопарк, да экотехнопарк, йон-майон, мана битта забор, да, дейгеніні, битта, как это, панжарада йонада, дамылы дүгінде. Жуда катта манзарада бір неча юзлап гектарларны жой. Ушарды мен этибор берсангыз, как раз уйчалар дамылы дегондар жойларны тұрыпты, и мана как раз йонында мана станция. Бірінші махали лоохасыны учун, мана одамлар дамылы дегон жойларда мана утырып, пулюны туля, бу пулик, буляды. И ушай хозыр мана бізны йонымызда бу курылген. Инде мана амалге ашырады местный адресный проект дегенін. Мана уже секен-секен фойдасынен келіш башланады. И ушайырдан мана дамолы дегон жойге бошке тарафке 2 километр пиода юрыш, йоки мана 1-2 дакыкада машу нарсасыдан бұна юрыш. Одамлар узыны хохлагенені танлайды. Мысл ушайырды ям ресторан гече, как раз вот такой хохлагенлар. Манзара ям чырөйли, хам еті борыш жойям бор. Мана файту расынге чыстык. Мана вот такой енгел трассасына көрінады. Ушарды мана как раз көл бор, ушарды балык ям тут яптылар, хоттыр жам, дамал яптылар, пикник қыл яптылар. Мана заводке ям борды, ечеда нема бөлгеніды, хамысыны ташлиф бұйырды, хамысыны қылдык. Мана машу хозыр станциясыны уже биткәзген, уже трассасыны, опорысыны уже халегені торларыны уже биттада, уже дерли бутунлай уже қылынгенлар, да 2,5 километрлі трассасыны, и уже худо халаса декабрда 25-ті пассажирларыны оғыр транспортыны моделіні ва 40 футли 20-дан ортык тонна күтірдігоныны юкли транспортыны ям, ушарды уже оли борыш башланады. Тем более, мана машерді қорылы дүгін жой, да, машу трансинов марказыны шаржыда. А машерді йон-майон трасса. Ша, Дубайдан шаржы орқали уша ағдыгені бошка шахарларға кеті дүгін. Бем алул машерді хар күні анча көп машиналар юр яптылар. Курияптылар машурсыны, мехмонлардан ташқары одды пассажирлар, одды халегені, ұшарды яшовчылар, бұны, оларын күзлары олды да машурсыны ұзгарыш болу яптылар, да? И мана онданам тем болу көпірі қызықтыш болу яптылар. Мана қозыр торта контрактлар тұзылгеніні, Элон январда, яңгі илда, Анатолий Юницкий, Элон қылгенлар, ба ел оқырге кетші, шу ел оқырге кетші, яна құды қоласа, онта контрактлар тұзылмоқты, балки көпірок, бұ камыда онта дыды, қозыр мана Дуба Экспедеге қатнашывчылар, 300-дан ортық вакиллар, делегациялар келгенлар айтым ку, ұшайырдан анча көп одамлар бізеке дайам құрылсын дейіп, давлат вакилларын оқ келтірген, бизнесменлар, катта компанияларыны, бошлекларын оқ келтіргенлар, да? Ба олар білін шартнамасыны тұзылген, и уша қанака болады, қандай құрылады, қозыр ең выгодный рок, оларға ям, бізге ям, ұшын білін бошланады. Худо халаса. Халегенің бүгін чатыда бита айол, бүгін мы кетчен бита айол езді, аны қайтын қачон пулыны оламыз деп, аны қсанасы, еліні, бұ кім шына қасавыл бер япты? Кім? Біріншісі, молави білімге еге емес, нема дегеніні акциялар, инвестициялар, дивидендлар, да? Олар білін сабыр тоқатли кереклігіні білмайдылар, да? Икіншісіні, бұл оқысыны тұғыры түшінмаген, балки оңге ұстос таклиф қылгенін сон үшін түрбер олымаген, балки олардан сұрамаген бұны нұрсысыны. Үшіншісіні, кабинетіге кіріші білмайды, ұрғанмайды, еңгіліклерін ештімайды. Ба вебинарымызда қатнашмайды. Қатнашкенде бұ сауылге өзі тайор жауап білерді.
Узынгыз мана чатыда қатнашкен арна айтейінші, анық сана бор мүкі? Анық елі бор мүкі? Бошыдан, качу Анвар әке 2014 елді шулы оқаге күшілгенлер, анық сана айткен мүкі? Анық елі айткен мүкі? 240 миллион доллар тахминан 15-ті этапларыны біткізіші үчін керәгілігіні 2014 елді айткенлер. Машу Анатолий Юницкий интернет оркали шу таклифыны езды. Кылай люк буны. Тахминан реджелештырылген шу и шу и шу иш кылса булар икен. Вот так, вот так, вот так. Булініп 15-ті боскышларге булингенлер. Шу 15-ті боскышларда мана біз уже хозыр 14-ті боскышта. Атаги битта боскыч колды. Амо уны курылышы, биткезыши, туктатышы учун. Алохады шартлары ян. Бор. Шуни учун бу анча коп нарсалардан богли хар вебинарды буна айтят, масал кечрок ян буна айтаман. Мана машу блоха саны тезрок биткезыши учун, мана сковор комьюнити даги бошликларыны, мана Евгений Кудряшов асосчысы, да, Йонада Алексей Суходы, Франтишек Солар, мана Надежда Косарева, да, Узы Машу Юницкий стрин технологии струнной технологии, неки генеральный директор, Анатолий Юницкий на кихотун, Йонада Ирина Волкова Торопты, мана Евгений Кудряшов на кихотун, Ирина Волков на киеры, мана Александр Волков, Махалил Ухаларучун, Масули Атлинсон, да, Кайсибери, Кайрда, Канаканима, Уша Балан Шугулан Япты, да, ШДМ Такли Флара Бульсам, Айнан Шук Шоркали, Богла Насас, мана Алексей Сухадуев, Хозер Кыргызстанда, Кимана Балан Шахсан, Учляш Мокчи Бульса, Киргизия Бори, Ушарда, как раз Кыргызстанда ги тренинг ларда, Хатнап, уны Балан Ям Сухбат Лашсангас Булярекен. И мана Уша Пайтаям, Айткен Лармана, Масаланда, Инги Якан, Кайрда Хурлышим, Хозер Мумки, мана Национал Диген Ушасана, Маколач, этот, газеты да Маколач, ты, Масалан Халигина, Елохары, да, Йоки январь Боши, да, Юни Конт на Ки, Киарм километр ли трассы, да, Брюзи Герма километр, Тезлигина Ривожланада, Ва, ондан ташкары, махали трассаларына кайрды курулмокта, худо холоса мана, 20 километрли трасса Нигерияда, Тинкан дегенін оролдан, Лагос деген шахар кеча. И тахмені 280 миллион доллар тура верады. Ва, ушадан ташкары, халеген Арабистон Эмиратлардаги, Джебель Али порт, Джойдан, да, ушасаны, и аэропорт, халкаро аэропорт Аль-Мактум кеча борады. 18,5 километрли юл болады. Ушайрда 15 дакыкада бемалу контейнерларны олып борса болады. Хо, поэтому она уже юл бульяпты, очил япты. Мана хозыр Абу-Дабины кием учта лойха хақыда гаплашкендар. Учта пайду были дуган трассалардан кайси бірдір инг хозыр мақул болады ушасыны ям қылын мокты курул мокты. Мана біз заводке борганымызда как раз шу моделіні курдык. 25 кишылар сығы дугонаны. Бу уже мана Араб Эмиратларда курулы дугон махали лойха, да? Ушарды Дубайда манзарасыны куры дугон, хамайогды бемалу куры дугон бульшу учун. Тезлиги шарт емес, поэтому у вот такой гладкий гап кылынмагенда. Уси этот нормальный юридугонда, как экскурсионный автобус. Мана ики кабатли автобус бор Лондонда, а бизде иса мана Дубайдеги вот такой нарсалар буля верады. Типадан бундун шахарны курса буляр экен мана. Бундан пуль түшады, бундан пуль түшады. И уша пулюдан, да, фойдасыдан 20 фойс дарама улуждорлар орасыда таркатылады, улушларге кара. Шуни учун качон пул оламыз дейштан кура, яна ваяна сармай тиклаш керек, ваяна ваяна көпрок улушларге еге бөлеше керек. Чунки пул, дарама, дивидендлар, улушлар мигдорыге карап таркатылады. Мана масалан Вьетнамда 1000 адамдар катнашканларны
тәкдім от өткізгендер, да, презентация бөлгендер, ұшаларды жүді көп топ экспертлер, экспертлер 40-тадан ортық шынан кафау қатнашушылар, ұшарды ян құрылышы бойынша гаплашкенді. Мана Кыргызстандагы одом давлат парламентіні, депутатыны Шарипат Маджитова оп келтірілгенлер, өзі жүді шыны дүгонын сон бұ тарафтан, чүнкі ікта транспорт компанияге бош көрувчі, бұндан ташқары Modern Style Кыргызстандагы строительный компания, генеральный директор, плюс мана депутат парламента, ушерді оп келтіргенді, көргенді Беларусияда Анатолий Юницкий болан шақсан гаплашкенді, и мана уша таклиф болгендар ушерден құрылсын дейіп, и мана худо қаласа мана уже депутатлар орасыда халқыленгендар, хакимлар орасыда халқыленгендар, телевизинда бейім көрсеткенлер, что хакикеттен Кыргызстандагы бизнес ревожланышы үчін шу транспорт, шу лоқасыны құрылса арзейді дейіп. Енді асосей сармайы мысаласы, поэтому бұны мухакама қылса, худо қаласа мана яна ушайлон қылынады. Мана Патила Исмаилова, Мир Ахмат, Таланбек әке білан, олар машу одымны оп келтірген, Юницкий білан таништырген, машу қамасыны халқылы. Оны тагеда уже 6000-та одымлар, Кыргызстандагы одымлар қызықы бөлді, сармайы қылды, тиклады. Мана біз бұрыдыгон уша тағдымытыда учусты кішілер қатнашкенлер. Мана Беларусияда яге яна уша расынны. Олар уша әрді боргенді уже икта, атыгі екі ойчыда уже бір қанча ютуклар ям олгенлар, поғанасыда ям көтергенлар. Сізлерді ям мүмкінет бұр, катта жамасыны құрылыш, шаси кабинетіңізге кірсаңыз, партнерым деген жойыны бұр, партнерым деген жойге боссаңыз, ұшарда инструменты партнера. Инструменты партнераге боссаңыз, мана реферал линклар, реферал ссылкалар чықады, вебинарлар чықады, лендинглар чықады, видеолар чықады. 360 градус турыны ұшы Беларусиядегі экопаркнеке чықады. Бір неча нәрселер чықады. Масала, о дегені мәні реферальны ссылка, копировать ссылку болсаңыз, мамашу видео бұлан танишыңызге жон атсаңыз, күріп түрінші, мәні біз бір қанча видео ем курсат ябымыз. Все, ұша одымыны ем, қызықса күшілады, қызықмаса күшілмайды. Бұ оны кейім көне. Мәні қозыр сізге ем ұша Өзбекистанда, Өзбекистандан ұша ісік салу мәні Беларусияда борганымызда, қозыр күрсатаман. Хамаларге ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Узбекистан. Бүгін 22 июль 2022 ел. Біз Беларусьта экотехнопаркта. Мана анкерный опорлар, да? А, уша күрявсызлар, мана как раз құрылмоқта. Анча көп тайор бор, ама шысыны яңге узоқлины ямдавымысыны құрылмоқта. Вот, шуырге ям бутамонге қарасак. Мана ұшайырды яңгесі ям құрыл япты, вот. Өзір бұтын экопарк. Бір келістірі. Қақас ұшайырды еңіндегі ұйларды, біз яша япмыз. Нарги сапар, құда оласа, бір келікті келегі. Өзбекистан салам. Қандай бұлды ісік салам. Зор, құрсан мән. Мана сізге ям қыскема шайырды, видео шайырды. Борганымызды. Йоқтымы? Мана шынака оқшап видеоларыны жөн атсаңыз. Масалан, Анвар әке күшілгенді. Біз 2017 үлді күшілгенімізді шынака видеолар, тайор транспортлар, пассажирлар, ұшарды бұрыдығын одамлары ем йоғыды. Хеч нәрсе йоғыды. Ғойаге ішіндік. Худуге шүкір мана ішонсан күрасан дегенді мана хакиката насып болды. Ішіндік, күрді.
Инде көпчілік яңгі күшілгенлерге, мана уже тайор видео бор, мана устузларымыз борып келгенлер. Мана Бахтер әке, Анвар әке, Качонуша, Рахматылу әке, Боргенлер Беларусияда экопарк, экотехнак, экофестивальге бұрдығанларге, бізге қайтып, расымларыны көрсеткенлер, унаның көпрок ішонч күчайгенлер. Курсатинлар расымларыны мәжбурламастан, имкон берінлер, молявер кенлікке сары бұ имконетіні шунтырінлер. Одды имесол, да, мана минг долларли сармайы кіртылсаңыз, сізге хозыр, мана 15-ші этап гүнча, да, 14-ші этап өтш гүнча, мана хозырдегі ұша халегіні пакетлардегі, да, 30 минг таулышлар береді. Білесізлер, хар бітта улушы 1 доллар тура береді, качан биржеге чықады. Бұл жы таздықланген ракан. Мен ішонаман 1 доллардан ұнданам йоқорып кеті береді. Масалан, качандыр Амазон акциясыны, бітта акциясыны 35 доллар еді, хозыр иса 3,5 минг доллар тұрады, бітта донасы. Ұша үшін көпчілік кепла олмайды соты болышыны деп, бөлінген орзанырок бөлсін деп, 300 доллардан, 200 доллардан соты болсын көпрок одамлар, дегенді. Ниятыны көп. Худдашнака Apple дейді. Худдашнака мана Алибабаныки. Хозыр бір қанча миллионерлар айнан акцияларге инвестициялар орқали бой бұп кеткенлер. Нема үчін? Чүнкі ұшайырда пул сіз үчін ішлайды. Көпчілік одамлар неменге бой бұлмайаптылар? Чүнкі олар пул үчін ішлайдылы. Шына қақылышы керек ке, пул сіз үчін ішлансын. А бұ айнан сармайы қылышындан орқалі чықады. Көпчілік бизнес өчеш білмайдылар, шынмайдылар. Демәк, тайор бизнеске потенциалда ревожланышы күчілі бүлгенде сармайы тіклаш керек. Вакт келгенде қосылыны көрасызлар, ұруғыны сепіп. Бітті әкті ұруғыны септіңіз, қанака қосыл көрасыз. Көрасыз, лекен қанака, кәм? Көпрок ұруғыларыны сепсаңыз, жо көпрок фойдасыны оласыз. Поэтому мархамат, машу имконетіні ұзыңызге, танишларыңызге айтып көйінлер. Шу инсонны, олимыны, 200-тадан ортық илми ішларыны, мәне білесізлер ке, мәне ұқытывчылар бұру, да, профессорлар бұру. Бітті әкті іш қылышы үчін анча вақт кетеді, анча сап кетеді. Ол бір қанча ішлар қылымгенлер. Халегені бәметінікі ікті грантыны бошқаруфчы. Агар бұ ел ғоңчы, нотығыры инсон бүлгенді, находке өңге шүнче нәрсесіні бүлгенді. Мана Уоррен Баффет, да, ұша Форбсны кей ұша журналдыя езілгенлер, өзіні шүріні. Акциялар бұлан сабыр тоқат бүліші керек, инвестиция бұлан сабыр тоқат бүліші керек. Амо сабыр тоқат баракалин. Агар сабыр тоқатыңыз етмеса, қачон-қачон тезірек бүлсін дейіп бүлса, Мұндан көрі оды бизнес бұшылына верін дегенді. Банкрот бұп кетсаңыз, қиынлансаңыз, асабилашсаңыз, бұд сізнің таңлауыңыз, деді. Акциялар иса орқалі ұшы, агар сіз акциялар орқалі иса бой бұлмақшысыз, сабыр тоқатлі бұлсын. Орзон имконетедан, ревожлана дегон компаниясыдан, ұз вақтыда акцияларыны олі, вақт келгенді, Мана баракасыны топасыз қыматрок соткенде, екі дивидендлер олгенде. Худы мана боғыны ұстырсаңыз. Урух бүгін сепи, вақт келгенде дарақтке ұсады, даже ұшы ер чоп ұшсуф солы жем шартмаз. Узы вақт келгенде ұсады. Мана атыге бітті этап қолды. Хозыр біз 14-ші босқычты, атыге 7 ылычы да ұжы 14-та босқычылар өткенлер. 14-та босқычылардан ұжы мана біз... Етіп кел япмасын 5-ші босқышке. Мана Саудовск Аравияге анча көп одамлар ұшарды бор яптылар, да? Тұғыры ма? Туристлар анча көп, мусульмонлар ұша хач қылы дегонлар ұшарды анча көп бор яптылар. Ұшарды Квадратикс деген американская компания, құрылыш компаниясыны эксклюзив дистрибьютор, эксклюзив құрушчы деп шартнама тұзды ұшарды құрылышы бойынша. Вот ұшарды анча фойдасына келеді. Бүгін ішонмағанлар ертеге афсусланмасын. Ей, бұлар екен деп. Кім кечірок күшілады, оларға қам ұлышлар қамрок берілады, қам қыматрок бұлады, қам дивидендлар ұжы бұтын дүниендан олынмайды, факат адресіні махалил оқылардан олынады. Мана яна біттанар сәсіні чүнтір япмын, чүнтір мокчыман. Көпчілік бұны сыны білмайдылар. UST, USK, SVC, орасыда қанаққа фарқы бұр. UST ва USKI транспорт
Ular iktalar kompaniyalar qurilishi bo'yicha band, qurilishi bilan shug'ullanganlar. Qurilish, sertifikatsiya, yasatish, ko'rgazma qilish, da, masalan, da, loyihalashtirish, Unitsky Strand Technologies u Belarusiyada asosiy ofis, a Uskay Transport u Arabiston Emiratlarida. Skyworld Community esa SVC, da, esa u краудфандинг платформа сифатыдан машу икта курулыш лоихасыны тохтамаслиги үчүн ривожланышы үчүн таминлайапты инвестициялар билан. Шу лоихага инвестиция тиклаши буюча шугуланыпты. Конвертируем займ шартнама оркали. Асосыдан. Бемало. Имана машу узы USKY ва UST компания Skyway компаниялар гуруларыге кирипти, чөнки улар айнан курулушу боюнча проектировка, сертификация турунун транспорту по всему миру, бутун дүйнөдө уша менен шугуланыпты. Skyworld Community эсе бул мустакыл компания, уша Skyway компанияларга кирмайды, лекин бул уни официальный ширик ва бул лоханы ревожланышы үчүн инвестицияларны жалп кылды. Да, именно им конец бирякту бун ревожланыши үчүн. И якында как раз мана ребрендинг булды, да, ребрендинг ямас, янги бренд бул дегенини. Машу логотип иди, СВЦ, хозыр эсе минимализм деп, оды именно тепадеги осмонге ярашар уша, осмонге таравке уша китып ревожланып, ва юкору сифатыны деп, кособланганыны уша тепадеги думалу, пастагены думалу, уша ерымыз, ер сайорымызны буйча лоханы кылыябмыз, ва ушарды ревожланыябмыз, да? И уша ортасы да СВЦ дегенины. И учта асосий хыл рангыны, да, кук, зангор, ва бинаша рангыны, уша ясатылганлар. И уша сына мана как раз быстро СМГ пишканымызда Белоруссияда мана Евгений Кудряшов былан бошлык директор, да, хсуб мана Франтишек Солрина Волк, Александр Волк мана ортасыда мана біз углым былан турыябмыз. Мана Руслан Ям Россияда жүдө фаул катнашуучу партнер. Так, Джамшит аке савол берди. Давлатлар былан шартнама кылганмы бу компания? Албатта. Сиз менимче охырги да катнаштыңыз бошудан мен почти мана 50 дакыка давамында шуну хакыда гапырдым уже. Мана Арабистан Эмиратларыда, Индияда, Вьетнамда, Саудовская Аравияда, мана Кыргызстанда, Вьетнамда. Уже эрде хозыр мана курулушу буюнча шартнамасын кылыпты. Яна йыл охургегече яна 10 мамлекетлерде кылыптылар. Пулин уже кылыптылар. Мана Нигерияда. Буну хамысын түшүнтүп бердим ко. Мана Латинская Америкада. И уже сыны буюнча уже пулин оленгендер, курулуш башлангендер. И йыл охурда мана яна худо халаса яна иштесиз кайсы мамлекетлерде курулмокта. Шуне үчүн мана тизрок, да, кеч билдиңиз, уша үчүн иштимадыңыз. Инде записьте көп кеткен нерсесини курасыз, агар запись чыкады. Базан пайтларда запись чыкмайды. Киргизияга барып курсан булдым, Кыргызстандагылар кыргыз тили өзбек тилиге хам окшайды экен. И алар хам айтканлар, биз сизни вебинарларыны хам YouTube-да курдук, чыкты экен өзбек тили да. Росса зор шунтурдыңыз деп айтыптылар. Курсан булдым. Кеч болса Өзбекстандагылар онча кадырламаса, кам адамлар катнашса, энди көпчүлүк записьте хам курыпты. Мен рахмат ким охурги кеча стойду курыпты, урганыпты, да, масалы мен онлайн катнашканларга мен савол беришин имкониятым бар. Узасла, да, мана хакиката молеви эркинликке сары шу имконият. Мана Кыргызстандагылар жүдө зор бүнүшүндүлөр. Уша пайта мана расымга түшкөнүмүздө биз хали даже билмадык улар Турцияга өтүп кетип калдылар, Доминиканага өтүп калды, Дубайга өтүп калды. Алтын тилли как это партнёры мана улар, да, победители, голиблар. Мана улар булар расымга олови түштү. И мана хакикаттан Кыргызияга барып, курсан болуп булар менен гаплаштык. Мана якында өткөн вебинарда сизге элон кылганмын, биргеликте барайлы. Хам олови билим аласыз, чүнки Алексей Сухадуев, Асель Сидикова, да, миллионерлар мана еткезип берди сизге марузаларын, билимин. Хам мана узы Кыргызстандагы узы кахрамандардан ям билимин алып, урганып, танышып гаплашасызлар. Мана как раз уша 29 сентябрда Кыргызияда өткөн уша так, думаю, туда.
300 odamlar qatnashganlar. O'sha ichida O'zbekistondan biz 3 kishimiz keldik, bayrog'ini ko'tarib o'tirdik o'sha yerda. Mana ustozimiz Aleksey Suxadoyev kelgan, da, o'sha sini bizni hammasini, hammalarimizniki ustozimiz, tepadagi ustozimiz Aleksey Suxadoyev. Mana boshqaruvchilardan bittasidir sizga rasmda ko'rsatdim-ku. Вот o'sha yerdan как раз у шахсан табрикланген қызыл дорожкадан мастерлар, экспертлар, топ-экспертларны уже Кыргызстанда торынчы торт эксперт уже пайда болды, топ-эксперт. Уша 23 кіші золотые победители дегеніні YouTube олынгенлар. Мана Патила Исмаилова бит айолта кеді бүтін Киргизиясыны ревожылане апты. Мана біз отургенімізді, мана как этот вип мехмонларны бізні олдынгі каторларды ем отказгенлар бірінчі, екінчі каторларды, мана VIP mehmonlarga, top ekspertlarga ko'p sarmoya tiklaganlar, 100 minglab dollar tiklaganlarga ham ancha ko'p imkoniyat berganlarga, shu loyihaga rivojlanishga, liderlarda, top liderlarga imkon berganlar ham biz O'zbekistondan, mana ham bizniki ham o'sha oldida ikkinchi qatorga mana o'tirdik. 300 odamlar o'tirdilar o'sha yerda. Juda xursand bo'ldik, shunaqa qiziqarli, shunaqa foydali bilimini oldik. Энергия олдык, мотивациясын олдык, ракска ям чүштік ұшайды. Наргиз апар біргілікті бора әліп, тем более мана хозыр ұстозымыз ұшайды, тахминан бір ой бұля вереді, тренингді қатнаша вереді, шақсан борып, олардан сұрап, кім халі мана қаны-қаны дегенлерге, масалан, борып, шуны, күріп. Мана машу, көпчілік кабинетіге кірмайдылар, мана вебинардан қатнашма білмайдылар. Көп, аким еса білейапты, хабардор болейапты, мана вебинарда қатнашады, кабинетіге кіріп, қаны нема ингеліклер бор дейп. Мана харқыл танталарда қатнашса бұляр екен дейп, мана имкон берейаптылар. Вот, өткен сапарники ғолібіні бірінші босқыш үтік олгенларыны Турцияге борып келгенлер, ұша ічіда 6 кіші Киргизстандан боргенлер. И мана хозыр икенчи босқычыны ютуб олгенлар Латинская Америкаге борып, Доминиканская Республикаге. Уша ерде 23-тасыны Кыргызстандан голиблар болды. 23-та кишилар 150 балдан ортык топлангенлар. Неман дегенде 150 бал, мана қаны математика яхшы болса, мана ким қанча пул топады деп білмасаңыз ем, реферальны бонуске карап санасаңыз болады. 3 бал хар 50 доллар реферальный бонус үчін берілуті. Сана веренчі, олар 150 баллардан көпрок олынгенлер. Дима, қанча реферальный бонуслар олгенлер. Мана хам YouTube ол япсыз, хам пульт оп япсыз, хам лойханы ревожланышке имкон бер япсызлар. Мана машу голиблар. Джанара, Гульсана, Чинара, Сайдана, Асылхан, Кызжыбек. Қозыр мәшерді бұдилник емшесіні бөлі әпті. Мунара, Таландбек, Уркия, Бақтыгүл, Садакан, Рызбубу. И, конечно же, асуси ғолеп, оларға хамаларға шуырды пайда бүлгенінің үчім, Патилахон Исмаилова, мей рахматуңге, мана Кыргызстанге бізні таклиф кылгенінің үчін, имкон бергенінің үчін, вашунака луыхаге, мана таркатылышыге имкуният бергенінің үчін, вафодор астойдыл қатнашкенінің үчін, худыге шүкір. Бекистонда емшунака көпірок фаол лидерлар пайда бүлсон, көпай тұрсон. Кемге қанака саволары бор? Хозыр кече мана саволарыңыз бор му? Қан өзінчілер? Шумбулахон, Джамшит әке, Анвар әке, Бахтир әке, Джасурбек әке. Узыңыз дамы, йоки сізге көпрок саволар бердігін. Одамлардамы бұрырты савалар бор ма? Қаны жәмші сұрепті. Инді құрылыш қачондан бошлайды? Зор, рахмат бұқтер әке. Құрылыш, біз яна халит давамысыны бор, яңгеліклері бор, ұша халит кетмай түрінлер, яна 5 дакика яңгеліклері бор. Самая вкусная на десерт дегенін. Ең мазалит десертке қолдырдың. Яна 5 дакика савар, хозырча просто савалар бұлса жауап. Лар олсын, че одамлар? Құрылыш уже бошлан япты. Неман деген құрылыш? Махали лойханы құрылышы үчін. Авало, органы деген search, searching дегеніні,
кидириш, санап чиқиш, изучать қилиш, как ўрганиш. Қанака қурилади, қандай қурилади, қанака мақсадини, буни ўзи миллион доллар тахминан кетавериди улар тўлаганлар. Тахминан 2-3 ой вақт кетади буни бутунлай ўрганишини. Астойдил, хотиржам, хавфсиз, тез 100 йил хотиржам юргизиши учун шу транспортини аввало ўша иш кетаверади, тахминан 2-3 ой. Bundan keyin уже qurilish boshlab, qaysi maqsadiga qarab qilinaveradi. O'rtacha bitta mahalliy loyihaning qurilishi uchun taxminan 1-1,5 yil ketaveradi. Masalan, metro Toshkentda qurilganda taxminan 3 yil ketgan. Поэтому уже 4 ta mamlakatlarda qurilish boshlandi, a уже boshqa mamlakatlarda mana yana boshlanadi. Xo'p. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Shumbalaxon savol ham yozyapti. Men hozir yana 2000 долларге 5 ойга бўлиб тўлашга улуш олсам, ҳамма қатори чиқадими дивиденд? Вот, қарайм, ўша Шумбалахон. Сиз ҳозир ўзингизга хоҳлаганини пакетини олинг, эътибор берсангиз, кўпроқ сармоя тикласангиз, сизга улушлар кўпроқ беради пакетига қараб. Қайси давлатда қанча километр қурилади? Вот бунусини эълон қилади, айтдим-ку, хабардор бўлинглар. Hozir aniq raqamlarni kilometrli aytmayaptilar. Mana shu ishini o'sha bitkazib, butunlay e'lon qiladi. Aniq bilaman, mana Dubayda уже aniq qaysi model turistikchi uchun ishlatiladi, bunisini уже aniq sizga ko'rsatdim. Endi nich kilometr hammasini podrobniroq mana shu bizga yil oxirida aytib beradi va yana qancha qaysi unta mamlakatlar bilan yana shartnoma tuzilgan, yana aytib beradi. Озгена сабыр бўлинг, 2-3 ой қолди ўша асосий шу хабарга. Энди мен масалан Нигерияни мисол келтирдим-ку сизга, 280 миллион доллар ўша қурилиши учун керак. Демак, юргузишига камида 300-400 миллион долларни топади-ку, ўшадан фойдасини алоҳида харажатлар, лоҳиҳани ривожланиш учун алоҳида ва уша сыны 20% дивидендлар сифатидан таркатылады. Именно как раз Шумбалахон сурады, уларга хамысыга дивиденд берады, хар битта улушыга карап дивидендлар бира верады. Масала оддий нарса, мана качо узбекский акциясын олганман, билмайман сіз олганмасыз йохмы, мен уша бір канча акционерлік джамиятыга азоман, оддий мисол, ин биринчисыны качон ИПО, IPO Узбекистонда бульдик, мим 8-инчи йылда, кварцники бульды, Ферганадаги шиши завод. 3000 сум иди битта донасы. 3000 сум. Одамлар хатто бұны 3000 сум ям қызғанды, болады ме ки, нема кереге бор. Копчілік ям білмегенлер, шумагенлер ям. Мен уша пайта 2 миллионге ярашар, уша олгаман, как раз чунки алоқыда акциялар учун, алоқыда инвестиция учун, имконетлар учун, хар ойлик келгенден, масалан, оп койгамыз. Шу имконетіні келгенде сразу уже тайор пул бульсун. Копчілік иса нема қылайапты, пул келді, уже сарфлан яптылар. И уже ейшке, отырышке, туйларге, муйларге, вахо қазо, куйлакларге, едишларге, отырышларге. Инвестиция имконият келді, пулі йок, деп айтапты. Чонки моляви білім йоғлігіні үчін, моляви одат йоғлігіні үчін, пуліні малым бір қысым оп койыш. Хотя бы 10%. 10% савап ішке іхсонге, 10% инвестицияге, 10% узынгызге. Чонки сіз ішладыңыз, бұл пул топтыңыз, узынгызне мрағбатлантырыш. Саяхат қыласызмы, қиысызмы, өзіңізге соғға оласызмы, істейдігін қойлақ оласызмы, бұл өзіңден уже боғлик. Қоғанының 70% беймалу, хотя бы ортача шу. Масала Селсидико білен, Сейдмур Адалаты білен ғаплашкенді, олар бошкеча тайтады, тезимені ем, онын нам күчеттірілді бұл тезимені көрсеткенді. Енді бүгін молеви дарсымыз емес, технология хақыда ғап емес, поэтому мен айтыпмын, кварцының ки олген ұшы акцияларыны Узбекистанда 33 миллион ахолы, 33 миллион одомлардан атыгі 3000 тахолос олгенлар акциясыны. Уша ічіда наманганли мана айол надежда хам олды. Атыгі кой бульды, мен как раз Беларусіге борганымда, уша саяхат кылганымда, мала кавашырышты ям уша, узым бизнесым буйча борганымда. Ушарды пластикке келіпті, сізге дивиденд, сізге олтиюз қанчадыр қалыр үшін 1 миллионге яқынрок пул келгенлер, сум білен. Уйге қайткенімді, ұша келгенімді, Узбекистонды
клиентларымдан, чөнки мен психологман ку, ошо кимдир маслахатка балки жазылганлар, ошо шогуртларымдан ким жөнөттү, эме кылды деп сурасам, "Йо, биз жөнөтмадык, уже біз уже расчет қылдық, оқырсам болып, гаплаштық." И банктан телефон қылды. Мана сіз дивидендлар олдыңыз, келіп құжатларыны көл көйінлер үлтіміз. Мана дивидендлар, нема деген пассивный доход. Сіз қайырдыдыр бұлсаңыз ем, нема дыр қылсаңыз ем, сізге ұшысыны, мана келі апты ұшысыны. Дивидендлар. Мен как раз ұша күні, как раз шкаф қайткенімді, жүді көп китаблар ол япмын, жүді көп оқи япмын, да? Болар үшін революциялыш үшін китабларын ол япмын. Шунча көп уже китаблар полда тұрыпты, үші шкаф олғым келді деп дейсам, иман айты бұры берсаңыз, как раз оркадаги шкафы, айнан үші дивидендлар олынгендан, маны дихозларын олдық, үші үші шкаф ям олдық, эсталікті қолды. Әнді бұ узбек акциялардан дивидендлар. И мен кам олгенді, дейліп тахмина $200 үші әрді бош пулиды, тікіладым. Қоғанына соса мана Skyway-ге, мана шу Skyway комьюнитиге лойхамызге тіклан япмыз. Имкон дәрежеге че. Мана яқында Джойн 24-ді бұны ям олдық. Командымыз білар, мана 18-та одамлар олгенлар шу пакетларны, худыге шүкір. Одамларға итказы біреп, шынтыр біреп, узымыз ям ол япмыз. Сіз узынғы шу лойхаге тікламасаңыз, ишонмасаңыз, хаватырлансаңыз, қандай қылы башкаларға итказы бересіз бұны хақында? Енді масла машушка, худды ашынака мана качон дивидендлар машу махали лойхадан келеш бошланады, 20% компаниядан таркатылады. Тасавур кылы, кварц бу фирганский завод дейлю, да? Мана фирганадаги кичкина завод. И мана $200 тахминан, мана, $100 тахминан халигины дивидендлар олдык масалан. А енді Дубайда анча көп миллионлап одамлар қатнаш яптылар, туристлар кел яптылар. Олардан қанча дивидендлар келеді? Шыны үчі, мана қанака пакет олмақчы бұлсаңыз, шын бұлахон, қар біттісі ұлышыге дивиденд бұлады. 14-15 этап кеча. Мана пайты мана шереклік программысыны қыл япты, агар сіз дивидендлар күтіш гүнча, Қозырян пүл келі версуң демок чы бұлсаңыз, екі нақт пүл ек халегені пакетіні олышы үчін, мархамат, реферальный программасыны, партнерской программы ола вери. Масала мана қозыр Арабистонда бұ хакекеттен таздықланген, бұ қоттырджам, как халул иш сифатыдан бұл япты. Что бием алол мана сіз юл күрі япсыз, оны таминла япсыз, башуны хакыда билимені еткізі бір япсыз, бухамысыны мана мархамат. Сіз ем яхшы компаниядан тарафтан рахбатлантырады, пул келеді, хам лойха ем яхшы, ривожланады, тезрок құрылады. Мана джон егерматор, кімдір үлгірді, үлгірді, $500 пакетіге, стандартный бұлса 12 мингта ұлышлар берілгенлар, а джон егерматор га карап, 20 мингта ұлышларыны имконет бергенлер. Ким үлгірді, үлгірді, 30 сентябрь кече еді. Мана қозыр яна имкониян, 19 октябрьді біз яңгі бос күчке өт япмыз, 14.3, да, ондан кей 15 етап бошланады, да? Мана қозыр имконет бор, 2 купонларыны олыш, ұзын ғыстармайы тікланышын үлгірсаңыз, 2 күн қолды, да, шу пакеті кейге бөлішіні. Ба, агар инвестицияны жалып қылсаңыз. Иктасыны бұлса, демек сіз икта купон оласыз. Ва, қар қандай пакет олсаңыз, мана сізге иктадан барвар купро бұлышлар бұлады. Бояна мана Шумбулахон, емана Джамшид, аке сізні саволыңызге мана қозырдам олса бұлады му акциядан. Уша биржада акция сотылады. Бізді іса бұ акциялар емаз, бұ ұлышлар, біз оны соты болмай апмыз, біз оларыны конвертируемыз заем шартнама асосыда ол игалікке ол япмыз. Бізні сармайы тіклашымыз өнге үчін. Лойхамызны куватлаштық, и шуны номынге бізге, мана бізні номынге ұлышларыны берілуді, пакетіге карап, ұша соныңге карап. Мана хозыр купондаги фойдаланиынлар, 2 күн қолды, үлгірейінлар. Бұндан ташқыры яңгеліклеріні білмөкчі бұлсаңыз, Instagram ям бор, мана Instagram.com, Sky World Community, Sky, тәгіде чызық World, тәгіде чызық Community. Хама яңгеліклер ұшарда қылынгенлер, мана Инатранста шоғыланғанда, Champions Challenge шоғыланғанда, мана Юницки интервьюсыны, да, қанака ешлер қозыр болы япты, анча көп яңгеліклер ұшарды расын бұлан көрсетілгенді.
танишларга айтинг, курсатинг. И мы на вторничи, ну, кто уч, боскочке утиапмес, хакикатан машолоха, вторничи боскочене, олдингсны боскочене, он ед, ой, джудаузок иды, чунки карантин давом, да, хакикатан. Лекин шо он еды, ой, ларичи, да, шунча нарсалар, Калингенер, масала на Арабистан Эмиратлар да шаржа да струнный транспорт сертификация на утты. Эмиратлар бошликларыны тестовый эксплуатация на легкая трасса фойдаланышыны рухсат бирылды. Выставочная версия халигина уже халигина июнь лед, да, уже с анамана бызычи да яму тырды, уша ичи да оккельтырылды, да, уша с ана курсатышке, утырышке, ушлап турышке, расымге чешешке, да. Анатолий Юницкий, мана торта шартнома махали лухалар учун буй хакда илон кылынды. Экспо 2020 Дубайда лохамыз катнашты. Шу давамында 100-дан ортык, тахминан 300 делегациялар бутун дүньялардан катнашты шу вак давамында. Экологический менеджмент ва мехнат химоясы буйча стандартыге карап сертификат ям утылды. Анкерные опоралар туртынчи ва учинчи даямшы трасса, да, керым километрли трасса, да, 144 ва 288 метрдан уже кылынганлар. И хозыр мана как раз струны рельсыны уже бошланды, уже торларны чузылып кетыш, көп койш бошланды. Беларуси да иса, машу 25-та одомлар сыгыдыгонны, моделины, пассажирлар учун, огыр трассада юрдыгонны курсатылганлар, уже шакландырылганлар, да, ишлап чыгарылганлар. Юнилайт ушасыны кылынганлар моделины, ва юнилетники сал янгилаштырылган моделины буляды, ва онда нам кулайрок, и так кулай вообще аджойып, и онда нам кулайрок ям кылмоктылар, ушасал ички салонын ям, бужайлон кылынганлар. Поэтому шо хакикатан, машу анкерная опора строительства сыны, икинчи ва турынчи сыны шаржы, машу келеткен этапта боскучта быны битказмокта, и уши сыны машу пассажирский и огыр транспортыны юргүзүшүнү үчүн машу моделины кылавирады. И мана 19 октябрда уже дисконт билесизлер, бошке боскучке өткөнүндө дисконт узгарады, демек, уша бырхыл мегдорыге пулеге камрок улышлар бирылады. Шыны учу шошылинлар, ульгуринлар, фойдаланинлар. Мана машу масла хозыр огыр транспортыны юниконт. Мана компьютерда кылынганлар, бу ишларны диярли биткезганлар. Анвараке кушылганда хаток компьютерды гем графика йогады. И мана уже амалге ошылганыны шу инсон. Мана уже узылавзге джавоп. Мана уже хамисыны амалге ошырганыны харакат кылыпты. Мана плюс бүндән ташкары мана линейный шахарларыны біз как раз машу макетыны, жүді катта макетыны, бір канча модельларыны сразу бірденге курсаткен. Дубайге боргенімізді машу курды. Вакт келгенде шу линейный шахарлар хама йода курлыш бошланады. Масалан, біз Дубайге боргенімізді ушарды пальма орол дегенінің жой бор, у суни орол икен. Миллионерлар ушарды ойлар курлыпты. Айнан ушысыны оролары оқшап, шынака оролар купайтырса, масала мана Филиппинада 7000-та ороларыны, мана Кыргызстанда ям уже бір канча, Казахстанда ям асыл, анча көп жойларда одамлар яшамайды, чүнки ер ушарге яшашке ярашар емес, ва бір-бірі білан боғланадыгон юллар йок. Еті борыш, еткізі бүріш қиын масалан. Машу линейный шахарлар, машу чизмен шахарлар гоясыны, лохасыны как раз ушаге джавоп ям берады. Ва бын орқалы ям анчакоп дивидендлар ям келяверады. Хозыр біз бұны компьютерны графикада күрябіміз. Гоя сифатыдан. Худды мана анвараке 2014 елді шу лохасыны гоя сифатыдан күргенлар. Леке ишонды мана күрді. Худдашнака бұнге хозыр ям ишонсаңыз вакт келгенде күрасыз. Мана худды мана юнилетны ям. Авалу фантастика киноге оқшагеныды, мана хозыр уже бор нарса, мана ичи да утырды, хакикатан, аджайып курынады вообще. Хабыты бы сіз вот такой миллионер, президент сифатыда, мана утырыпсы, шынака ичи да вип-салон такой, как мухам одамлар учен ясаталганлар, да. Худо халаса мана айнан 15-й этап биткезуши учен, инга сусисыны шарт, машу юнилетны сертификация кылыш. Аны
500 километр тезлигіні ерішкен сертификат олышыны. Бұ бірінші талап 15-ші этап өткізішкен. Бұны сертификат өткізіші үчін, қылышы үчін 25 километрлі трассысыны күріші керек. Қазір бізді шаржадагі 1,5 километрлі, Беларусиядагі 1 километрлі, да? Инді 1,5 километрлі құрылыпты. Бұны сертификат олышы үчін 25 километрлі трасса кері. Шыны үчін мана қазір Беларусия білан, шаржы білан мұхакама қылыяптылар, кім шынака еріні имкөне отбирады құрылышы үчін, сынов өткізіші үчін. Құдо қаласа берілса, машу үшіні бошланады. Мана 15-ші этапке біріншісіні шарт, шыны біткізішке. Екіншісіні шарт, грузовой юникондлар, таздықлар сертификация өткізіш. Бұны ям үчін мана қозыр трассысыны шаржыда құрылыты тәріланы япты. Да, өзгені қолды мана декабрда, құдо қаласа уже бошланады бұны өткізішіні. Ва үшіншісіні Денгиз порт логистикасыны ям халқылыш, изботлаш курсатыш. Амашу хамысыны юкли білан икіншісіні. Ва үшіншісіні шар, камыда бір миллиард долларли лоихаларны, уша джамы хотя бы учта торта бишта махали лоихасыны, дан уже за кавотыны миллиард доллар атрофыда олыш. Көлімізге түшкеніні, демек бұл уже хакикаты мана 15-ші этап, біткізіш деса болады. А бұны анық санасы қачон болады? Мана машу үшта шарайтлар бажаргенден, шартлар бажаргенден кейін. Уже ярымты ел қылынгенлар. 7 ел ішіда 14 этап өтті. Бітті этапке өтішке қанча вақт кетеді? Озгені қолды. И машу яқынлашыш үчін, сізге бүгіндегі интернетке кірдігін шиорыны көрдім, и мана сізге көп қойай дейп, мана ұшасыны тәрджіма қыламын. Find a way or make one дегеніні. Юлыны топин, йоки узыңызныки қылим. Узыңыз қылим ұшысыны. Шыны үчін қачон әтептілер, илоджи йок, бұләді мекен, бұмаса чи, оқшамаса чи, а оқша тұрышке қаракат қылим, узыңыздан болек нәрса қал қылим. И мана машерде езогенлар паста. Somewhere something incredible is waiting to be known. Қайырда дыр, бұрор нарса, аджой бұрор нарса, күтіяпты білініші үчін. Айнан бізні лоуқаге тегішліші өрі деп қысыблайман. Сізлерге ем бүгін қатнашкеніңіз үчін ем минадырман. Кім записті ем оқырге кәче көргенлер деп ұзыңыз үчін бір ярым саат ват қызғанмайгенлер. Астойдыл бұны мұвафықиятыңыз үчін шул оқаны ем ұша күватлаш епсізлер. Сізлерге ем қатта рахмат. Да, мана бахтер әкем айтып апты, дивидендлар нафакат транспорттан, бошке енелішлерден хам тулайды, туыры. Просто бұны көпчілік айнан транспорт кейті бор бері апты, бұны хақыда айтып апты. Асуси мана дивидендлар махали лойхалардан келеді. Бұнан ташқыры бошке лойхаларымыз бор, екі ойлары бор, бұмыз бор. Мана Осмонге ұша органы дегон космическая программа бор. Олас бір қанча нәрсалар, лойхалар бор ұша транспорт болан біргелікті. Поэтому хакикаттан біз ұша менімше тұғыры жойдымыз. Ұша үшін бұл лойхаге іш ойнаман. Сізлерге бүгін қатнашкеніңіз үшін мей рахмат. Хоп, ұзым соты бола оламан мұлышларыны ұша шын бұл айтепті. Хоп, яна тәкірілі япмам, біз акцияларыны сотмаймыз, ба соты болмаймыз. Біз шул оқаге сармайы тікілен япмамыз, конвертируң заым шартнама асосыда, ба ұшаге ярашар, сумбула, хорошо, сумбула, ұшаге ярашар, бізге ұша ұлышларыны берілады. Көпрок пакеті бұлса сармайы қылсаңыз, көпрок ұлышларыны егелікке ұтады, да, шартнама асосыдан. Агар өзіңіз бұны түшінмасаңыз, қандай бұл қылынанды, ұстозыңыздан сұрайсыз, ұсызге регистрация үчін сылқы хаваласыны берады, шахси кабинетіңізге кіріп, ұшайырда пакетлар инвестирование дегеніні танла, қоқлагеніні пакетіні танла, оформить қылып, шотыны түлдіріп, виза карта орқалида, и бемалы ұзыны қоқлагеніні танлайсыз, и өзіңізге егелікке ұтады. Расроч қолсаңыз, ой-ма-ой түләйсіз. И кейін ұша бұтынлар расчет қойгандан кейін, сізге шартнама чықады. Шартнаманы таздықлап, ұша электронный имзосыны қойып, ұша сізге собственніске егелікке ұта вереді ұша ұлышларыны. А компанияге иса,
Машу лохасыны биткезышу үчүн, курулушу үчүн сизни инвестицияларны, сармоясыны ям өтөбөрөдү. Поэтому сизге ям омат. Машу хозырдаги купонларны ям фойдалана берим. Устозыңыздан сурасаңыз, иктадан барабар көпрөк улушларына эге болушу үчүн купондар жардам береди. Хаммаларга рахмат. Бүгүн катнашуучулардан онлайн ям катнашуучуларга алохида рахмат. Саволоруңуз үчүн ям рахмат. Сизлерге омат, бахт тилейман. Хаммаларга бойлик, фаравон хаётуну тилейман. Саламатлик, омат, бахт тилейман. Көрүшкөнчө, хайырсыз болуңлар.